almal en ons is by les nommer 20. Hoe kan julle dink ons is aan die einde van die tweede deel van hierdie kursus en ek hoop jy het baie geleer en jy het baie lekker saam met my gitaar gespeel. So dit is beslis nie die einde nie, daar gaan nog 'n klomp ander nuwe liedjies bykom, so met die tyd, so hou beslis die kanaal dop, onthou om op te teken en altyd uit te kyk as daar 'n nuwe video opkom. Nou vandag gaan ons afsluit met Old MacDonald Had a Farm. Nou ek is amper seker, almal van julle gaan hierdie liedjie ken en ons gaan vandag leer om dit te speel. Die drukke wat ons gaan gebruik is D, A en G. So kom ons kyk gou na Old MacDonald. Goed, so vingertjies op D. Old MacDonald G had a deer farm. And on that farm he had a dear cow. E-I-R-E-I-D-E-O. With the moo-moo here and the moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo. Daar sê ons bly heeltyd op D daar. Old MacDonald G had a deer farm. E-I, dan A, E-I, en dan weer D. Goed, kom ons probeer 'n dak. Old MacDonald had a farm and on his farm he had a duck. Kom ons probeer hom. Old MacDonald G had a deer farm. And on that farm he had a deer. Nou vir dak, dak. E-I-R-E-I-D-E-O. With a quack, quack here and a quack, quack there. Here a quack, there a quack, everywhere a quack, quack. Old MacDonald, nou gaan ons na G toe, had a deer farm. E-I-R-E-I-D-E-O. Nou gaan ons doen met die piek, nee, 'n varkie. Kom ons doen hom gou met die varkie. Old MacDonald G had a deer farm. E-I-R-E-I-D-E-O. And on that farm he had a, nou sit 'n piek, D, piek. E-I-R-E-I-D-E-O. Nou hoe maak 'n varkie? Oink, oink. With a oink, oink here and oink, oink there. Here oink, there oink, everywhere oink, oink. Old MacDonald G had a deer farm. E-I-R-E-I-D-E-O. Baie mooi, kom ons probeer dit saam met die opgeneemde liedjie. Goed, vingertjies op D.